Mared Swain ydw i, fi sy'n cyfarwyddo trwy'r ddinas hon. Mae'n prosiect o 2 ddrama fer sydd yn mynd i gael ei perfformio mewn un noson. Mae yna 2 drama gwahanol iawn sydd efo'r thema o'r ddinas yn clymu nhw, ond maen nhw'n dramau gwahanol iawn. Felly mae hwnna wedi bod yn her yn yr broses ymarfer. Mae'r actorion yn y dramau i gyd, felly mae rhaid iddyn nhw feddwl am fwy nag un cymeriad. Sydd yn her ddifyr, ond mae rhoi amser i pob drama wedi bod yn bwysig yn y broses, fel bod ni ddim yn colli gafel ar un o'r dramau, a bod nhw'n cael cyfle cyfartal yn y broses ymarfer. Felly ond ni'n cael lot o hwyl. Mae'r actorion yn dod i arfer gyda'r bydoedd gwahanol sydd yn y dramau. Ac dwi'n meddwl fydd e'n noson ddifyr iawn i'r gynulleidfa ac i'r actorion. Bydden nhw'n gweithio'n galed iawn am y 2 awr fydden nhw ar y llwyfan, sydd wastad yn neis i weld. Ac mae'r sgwenwyr wedi bod mewn yn y broses hefyd. So mae'r sgwenwyr yn hapus gyda lle dyn ni wedi cyrraedd erbyn hyn, ac gobeithio dros y pythefnos nesaf fydd pethau yn tyfu ac yn blodeuo, ac erbyn agor fydd popeth yn wych.